Alabado sea, bendiciones mis hermanos. Entremos en presencia de Dios con toda nuestra alma, con todo nuestro corazón. Queremos pedir sabiduría, sabiduría a nuestro Dios. Alabado sea el Señor, gloria y alabanza. Te alabamos, te bendecimos, te adoramos y te glorificamos. Alabado sea mis hermanos. Quiero en este momento, con todo el corazón, pedirle a Dios y hacer la misma oración que hizo Salomón, que consiguió el agrado de Dios y que Dios se le concedió sabiduría. Alabado sea, Señor. Alabado sea por tu presencia. Alabado sea por tu presencia. ¿Cuántos desean y anhelan la sabiduría de Dios? Escríbele aquí, Señor, conceda esa sabiduría que mueve tu corazón. Conceda esa sabiduría que hace con que podamos tenerla, Dios, de tu parte. Ese es nuestro deseo. Ese es nuestro deseo, tenerla, Dios. Alabado y glorificado seas. Gloria, alabanza a ti, santo, santo eres. Poderoso eres, Dios, maravilloso eres. Bendito y alabado seas, gloria a ti. Te alabamos, Señor, porque tú eres el sabio, el todopoderoso. Alabado sea, Señor. Gracias, mi Dios. Toma mi debilidad. Toma todo lo que soy. Manos y mi fe poco a poco.
Alabado sea. Hermanos, la oración de Salomón fue: tú, Señor, mi Dios, me has puesto para que reines al lugar de David, mi padre, aunque soy un muchacho joven sin experiencia, porque estoy frente a un pueblo que tú escogiste, un pueblo tan grande que por su multitud no puedo contarse ni calcularse. Dame pues un corazón atento para gobernar a tu pueblo y para distinguir entre lo bueno y lo malo. Porque ¿quién hay capaz de gobernar a este pueblo tuyo tan numeroso? Hermanos, el Señor le agradó de Salomón hiciera tal petición y le dijo: porque me has pedido eso y no una larga vida, ni riqueza, ni la muerte de tus enemigos, sino inteligencia para gobernar y oír, para saber oír y gobernar. Voy a hacer que lo que me has pedido. Yo te concedo sabiduría e inteligencia como nada has tenido antes que tú, ni la tendrás después que tú. Además te doy riqueza y esplendor, cosas que tú no me pediste, de modo de que toda la tierra no haya otro rey como tú. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Te glorificamos, Señor. Mis hermanos, vamos a orar con esas palabras que dice: dame un corazón atento para gobernar. Escríbele aquí eso al Señor. Deme, Señor, un corazón atento para gobernar. ¿Y gobernar qué, hermano? Gobernar todas aquellas cosas que Dios te ha confiado, para que tú puedas gobernar los dones que Dios ha puesto en tu vida, los talentos que Dios ha puesto en tu vida. ¿Cuántos pueden escribir? Deme un corazón atento para gobernar. Bendito y alabado sea Dios. Alabado sea, Señor. Ser testigo de tu amor, entra y transforma mi vida. Ven a mí, ven Espíritu de Dios sobre mí. Alabado sea, Señor. Gloria y alabanza a ti, gracias. Te alabamos, te bendecimos, te adoramos, Dios, y te glorificamos. Bendito y alabado sea, gloria y alabanza a ti. Alabado, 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 alabado sea, Señor. Gloria y alabanza a ti, gracias. Gloria y alabanza. Y te glorifico. Muchas gracias, mi Dios. Te alabamos y te bendecimos. Gracias. Gracias por esta oración. Concédanos, Señor, un corazón sabio para la gloria de tu santo nombre. Gracias por tu sabiduría. Señor, tu sabiduría nos cautiva. Gracias por tu sabiduría. Te adoramos, Dios. Te bendecimos, Dios. Te glorificamos, Dios. Y te alabamos, Señor. Gloria, gloria y alabanza a ti, gracias. Infinitas gracias, mi Señor. Bendito, adorado, exaltado, engrandecido y glorificado. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, bendiciones para todos. Que Dios los bendiga grandemente. Saludos.
alabado sea, gloria, glorificado.